Bonsoir. Eh bien voilà, en ces soirs où la nuit tombe si vite, je vais vous lire un poème de Victor Hugo qui s'intitule « Nuit d'hiver ». Comme la nuit tombe vite, le jour en cette saison, comme un voleur prend la fuite, s'évade sous l'horizon. Il semble, ô soleil de Rome, de l'Inde et du Parthénon, que, quand la nuit vient de l'homme, visiter le cabanon, tu ne veux pas qu'on te voie, et que tu crains d'être pris en flagrant délit de joie par la geôlière au front gris. Pour les heureux en démence, l'âpre hiver n'a point d'effroi, mais il jette un crêpe immense sur celui qui, comme moi, rêveur, saignant, inflexible, souffrant d'un stoïque ennui, sentant la bouche invisible et sombre souffler sur lui, montant des effets aux causes, seul, étranger en tout lieu, réfugié dans les choses où l'on sent palpiter Dieu. De tous les biens qu'un jour fane et dont rit le sage amer, n'ayant plus qu'une cabane au bord de la grande mer, songe, assis dans la brasure, se console en s'habillant et, pensif à sa mesure, ajoute le firmament. Pour cet homme en sa chaumière, c'est une amère douleur que l'adieu de la lumière et le départ de la fleur. C'est un chagrin quand, morose, les rayons dans les vallons s'éclipsent et quand les roses disent « Nous nous en allons ». Oh, reviens, printemps, fanfare des parfums et des couleurs, toute la plaine s'effare dans une émeute de fleurs. La prairie est une fête, l'âme aspire l'air, le jour, l'aube, et sans qu'elle ait en fait, l'azur se mêle à l'amour. On croit voir tant avril d'or, tout de son reflet riant, éclore au rosier l'aurore et la rose à l'orient. Comme ces orbes de flamme chassent les soucis boudeurs, on sent s'ouvrir dans son âme de charmantes profondeurs. On se retrouve heureux, jeune et plein d'aube. Et de matin, on rit de l'hiver, ce jeûne, avec l'été ce festin. Oh, mon cœur, loin de ses grèves, fuit et se plonge insensé dans ce, tout ce gouffre de rêves que nous nommons le passé. Je revois 1812, mes frères petits, le bois, le puisard et la pelouse, et tout le bleu d'autrefois. Enfance, Madrid, campagne, où mon père nous quitta, et dans le soleil l'Espagne, toi, dans l'ombre, Pépita. Moi, 8 ans, elle le double, en m'appelant son mari, elle m'emplissait de troubles, ô rameau de mes fleuris. Elle aimait un capitaine, j'ai compris plus tard pourquoi, tout en l'aimant, la hautaine n'était douce que pour moi. Elle attisait son martyre avec moi pour l'embrasser, lui refusait un sourire et me donnait un baiser, innocente en sa paresse, se livrant sans se faner, me donnait cette caresse afin de ne rien donner. Et ce baiser économe qui me rendait généreux, rendait jaloux le jeune homme et me rendait amoureux. Il partait, la main crispée, et, me sentant un rival, je méditais une épée et je rêvais un cheval. Ainsi, du bout de son aile, touchant mon cœur nouveau-né, gai, ayant dans sa prunelle un doux regard étonné, sans savoir qu'elle était femme et riant de m'épouser, cet ange allumait mon âme.
dans l'ombre, avec un baiser. Mal ou bien, épineux rose, à tout âge, sage, fou, nous apprenons quelque chose d'un enfant plus vieux que nous. Un jour, la pauvre petite s'endormit sous le gazon, comme la nuit tombe vite sur notre sombre horizon. Voilà, ben, c'est fini, c'est du Victor Hugo. Bien dit. Tous les sentiments sont là, du jour à la nuit, du printemps à l'été, de l'automne à l'hiver, de la naissance à la mort, de la joie à la tristesse. Voilà. Ne soyez pas tristes, mes amis. Demain, il fera jour. Demain, il fera grand jour. Je vous embrasse. Bonsoir.